Bukittinggi, Salero Minang, di Gang Baremak secara langsung jam 8, 8.30. Ha, iyo. Ba rasonyo? Lamak. Ah, lamak. Alhamdulillah, lamak. Palantah Bukittinggi Pasisia yang mambuek. Ha, iyo. Satu-satunyo TC lantai dasar, TC 2 mangaleh talam ubi ko. Ha, iyo. Palantah Bukittinggi Pasisia. Ha. Ha. Ko nyo. Ba rasonyo talam ubi? Ah, iyo. Tapi sampai ka kampuang, kan? Ka kampuang. Ah, iyo. Hah? Masih ada? Iya. Palantah Bukittinggi secara langsung jam 9, jam 8. Mana? Ah, iyo. Ah, lah. Terima kasih. Ko nyo. Iyo. Secara langsung talam ubi di Gang Baremak. Ha, iyo, awak kanai undang Palantah Bukittinggi. Talam ubi. Ko nyo talam ubi. Sekian dulu dari Edo Baredo, Palantah Bukittinggi, Salero Minang.